CB pawl i ṭhatnak ah pakhat men an mu thei nawn lo. Ziang ruangah brainwash nan thluak kha an kholhsakmi si cu. CC lam pawl i ṭhat lonak annih cu khatin cutin an ti a si le kha mipi pawl nih a a si e si rori ti mah te ning kha thuṭha thuman thufel ruahnak kha an mang thei rimrim nawn lo. Ziang ruangah an thluak kha brainwash veve. Hitin ka ti si le ka miphun nih asilole ka hruaitu pawl nih in duh nawn lo pang ding in nong pang ding ti khan phang cin cu brainwash timi sungah khan ka brainwash thluak kholh a si mei. Kan Laimi tampi hi kan thluak hi kholh sakmi kan si. Thluak kholh timi ah hin a balmi a ṭhalomi kha a faite i kholh sak kha cu a ṭha zet nain kannih Laimi pawl cu kan thluak a var em em a ṭha em em mi kha ruahnak ṭhalo tidai thiang lim lo thawn kan thluak kha bal em em ah kan upa pawl kan hruaitu pawl nih kan thluak kha in rak ceh nen sak. Tu ah kan Laimi sung khal ah zoh nik u CC maw CB maw nih an hruaitu pawl nih CC hruaitu pawl nih CB pawl hi cu an ṭha lo cu vek kha vek ti i thu an suahmi kha mipi pawl nih CB pawl i ṭhatnak ah pakhat man an mu thei nawn lo. Ziang ruangah brainwash nan thluak kha an kholhsakmi si cu an ciah nehsak. A ṭha kan timi lawng an ṭha nan ti ding, a sia ka timi hi kan timi a sia nan ti ve ding ti khan kha an thluak kha an kholhsak thlang tikah anmah tein thu an ruat thei rimrim nawn lo. An hruaitu pawl i simmi lawng kha a dik khalah dik lo khalah amen an ti an lungkim mei. CB lam khal in siseh, CC lam pawl i ṭhat lonak annih cu khatin cutin an ti a si le kha mipi pawl nih a a si e si rori ti mah te ning kha thuṭha thuman thufel ruahnak kha an mang thei rimrim nawn lo. Ziang ruangah an thluak kha brainwash veve kaih a tlu ri sin ti ziang ti khawngtu cumi pawl i thupekmi lawng kha an thluak in kha aman an ruat thlang. Anmah tein himi hi cu minung dan a si lo si, hitin kan feh ding sawn si, hiti ve ka so kho ti khan thuruahnak kha anmah tein an rak nei nawn lo. An nei man ah thuṭha thuman khi an muzek vekin an um man ah khan zakhat ah zakhat a dik a si an ti ngam nawn lo. Hitin ka ti si le ka miphun nih asilole ka hruaitu pawl nih in duh nawn lo pang ding in nong pang ding ti khan phang cin cu brainwash timi sungah khan ka an feh pi vo feh li feh lan feh lan i ne ti bik ahcun mah ten ziang thu man ruat ngam nawn lo ruat thei nawn lo ah an cangnak kan cangnak hi a si. Okay, sile cu brainwash kan khan mi kan thluak in mawng sak mi a ṭhat lam ah in kan fehpi sehla cu a ṭha zet nain ruahnak ṭha kan neihmi pawl khal khi suah ngam lo, phuang ngam lo, rel ngam lo i kan ummi pawl nete pakhat ah innsungsang ah siseh, khuatlang ah siseh, nu le pa karlak ah siseh, nu fa pa fa karlak ah hin a um thei brainwash hi na nu le na pa i thupekmi siar lo cu nangin na cohlang ngam nawn lo. Midang nih thuṭha zet an sim khal le kha na cohlang ngam nawn lo. Ziang ruangah na brains kha, na ruahnak, na thluak kha na nu le pa nih an control sak zo. Anmah i okay timi yes, no par lawng kha na ngat thlang. Ziang tuk in na fim na thiam khal le kha na mindset sia khan kha na nu le na pa i ṭongmi kha a dik dik lo ah na ngat aw nawn lo. Cuvekin na kawhran na pastor le na ziang maw nan khuatlang i nan khuabawi maw upa pawl maw i nan community upa pawl maw cumi pawl simmi lawng kha thupi ah nan ruat i a dik ah nan ruat i nanmah te nan pak nan bulpak thuruahnak kha a ṭhami kha nan suah ngam nawn lo. Why? Ziang ruangah brainwash khan kan si. Asile cuvek i brainwash kan khanmi kan thluak in control sakmi in uk sakmi pawl khi ziangtin kan lak sal thei ding? A lamzin cu tampi a um. Cumi sung asin a ṭhazet pakhat cu casiarnak hi a si. Theihkaunak kan thluak hi ding le felte man thiamnak ding ah theihkaunak hi ca kan siar hrimhrim a ṭul. Cumi in saikhaw thawn pehpar lam in khal in ca kan siar rimrim a ṭul. Kan Falam ṭong Falam caan cun cun a um le um lo cu ka thei lo. Asinain Kawl in kha cumi thu pawl tampi a um ve. Cucu khuainak kan hmu thei. Ramdang namdang pawl i ca cabu an letmi ah YouTube ah audio book tampi kha vek ngai ding a um. Cu vekin kha kan thluak in control mi pawl kha kan rak suah thei.